Naingat ti palagip dagiti otoridad di Pangasinan iti saan a panagangaw iti bomb threat kasaruno ti panakatiliw ti maysa a menor de edad kapu iti maata pa bomb threat nga impakaamuna iti maysa a pagadalan ijay bayambang. Sigon kadagiti otoridad, posible asumango iti kaso ti menor de edad iti kanito a mapanaknakan nga adan dayto iti discernment iti inaramid na. Iti agdama da iti ikot ti PNP Bayambang ti suspect maibilang kas child in conflict with the law. May basar iti Republic Act 9344. May pasidong da ito iti intervention kan suporta ti Bayambang Municipal Social Welfare and Development Office. Impagadatgatmat ti Pangasinan PNP anadagsan a panaglapsing iti lintag ti bomb threat. Hindi ito gawang biro. Kasi buhay at kapayapaan ang nakasalalay dito ng bawat isa. So, meron naman kami advisory dyan na nakalagay sa tarpaulin. Bababa namin siguro baka mamaya, bukas, na lahat ng gagawa ng ganyang pananakot sa school na gagawa silang hindi maganda ay mapapailan namin kayo ng kaso sa cybercrime.